TWF ni president, tei TWF ni joto adongrok, tei chini district ni president, chini block ni president, tei joto chini YTF ni president tongo oro. Chwng kaisa tini uddog lamani wngkha Bubagrani je birthday. O birthday ni salo chwng student rokno khata tei kolom rwna hwnwi chwng miya meeting o uddog lajak. To oboni sate sate chwng chini joto warrior rok oro jotoni bumung naliya, chini president, vice president tongo, working president tongo, joto tongo. Tei chini joto warrior rokno mela hambai. Tini chwng je uddog lamani obono success khlainani bagwi, ebong chini Bubagrani je samani, bo je gorib rokno rwdi, tini student rokno rwdi, ba tini je kwrwino rwdi hwnmani, obono thikno chwng uansugwi tini Gogon Chandra Para, tarpore Monu Bungkul side o tongo, Manik Mohan Para, Uthai Mohan Para school o, chwng tinta school o no chwng tini khata kolom rwkha student rokno. Chwng belai no tongthogo, tamoni hwnba chini Bubagra naio chini dophano bahai khe chwng kisasa rwi mano. Oboni bagwi chini Bubagrano mela mela hambai, tei Bubagrano ang puila swkang sani muchungo Bubagrano happy birthday Bubagra. Tinio bini achaima salno chwng kolok wngthung, bini achaima sal, bini achaima sal tongthok sal wngthung, ebong chwng juge juge chini bororokno o salo chwng chubai manatwi. To ang joto lukurokno hambai, tei chini je team tongnai, khub tongthogo chini team rokno, tini president rokno, tini borokni bisingtwi je uddog lagwi je thansa hwnwi chwng je phunukmani, je unity phunukmani, abo khub chajakha ang. Aboni bagwi chwng joto chini team rokno paiplaiya hambai, tei borokno bo ang Bubagrani wngwi borok jotono hambai rwo. Hambai.